Bang, kah? Nyang meutikroh hak kita beliau. Oh, meutikroh. Paling mungkin tapeuna tabi-tabi ke? Na nyang nyoe na. Nah, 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 nah. Nah, nyang nyoe. Nyang lapak na meuninggai, bro. Tak usah malu-malu, kawan. Tak usah, tak usah malu-malu. Nyoe lam bot nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak uroe nyang bahagia nyoe ka meureumpok lom deungon lôn tuan Bang Sam Setia lhèe limong Aceh. Ya, rekan-rekan, uroe nyang berbahagia nyoe geutanyoe mantong takeulileng kawasan Kabupaten Bireuen. Jadi, geutanyoe uroe nyoe akan taseutôt target siapapun nyang jodoh untuk tabi kemudahan ubena ala kada nyang jeuet tabantu nyoe, rekan-rekan. Jadi, rekan-rekan, uroe nyoe neuikuti kamoe, neu-subscribe nyang bèk tuwoe, neu-like, neu-share, jadi supaya kamoe leubeh seumangat lom dalam meupeugét konten-konten berbagi nyoe. Ya, rekan-rekan, uroe nyoe mantong lam kawasan Kabupaten Bireuen. Jadi, uroe nyoe ho tajak, eunteuk payah tadayang bak supir, ho lam imé. Jadi, neuikuti ju kamoe ka nyoe. Check it out. Wah, wah, wah. Oke, rekan-rekan, nyoe geutanyoe ka tatamong dalam kawasan, berarti dari Simpang Ulèe Tutue, Kecamatan Kuta Blang. Inoe na saboh krueng. Nah, krueng nyoe berarti krueng tingkeum ikheun. Cukup raya krueng, raya panyang krueng. Jadi, tanyoe tatelusuri krueng nyan, rot binéh krueng. Jadi, tajak ju jalan rot sampéng binéh krueng sabe-sabe, ya. Oke, rekan-rekan, nyoe geutanyoe ka trok u peusangan siblah krueng, yaitu Gampông Kubu. Nyoe geutanyoe ka trok berarti bak ureueng jak cok-cok anoe. Aléh na anoe nyoe, ié pi lagèe ié raya, rekan-rekan, nyoe. Tajak laju, pat na deuh dua droe ureueng teungoh geupeuék anoe u darat. Oke, alhamdulillah, rekan-rekan. Berarti target tanyoe na uroe nyoe ureueng jak cok anoe lam krueng. Pat ka teungoh. Assalamualaikum, Bang. Datang ke. Lah baru akré. Let's go, let's go, cepat. Hana, Bang, nak tanya. Hana, Bang. Ya. Balik saboh moto, Bang. Peunoh? Nyoe peunoh? Nyoe peunoh 230. 230. Untung keunoe dia aja, berapa aja? Hana masalah nyan. Rekan-rekan. Pasti dah rekaman kan? Hana masalah nyan. Iya, Bang. Hana, lôn nak tanyong si masalah ureueng droe nyoe hana teuteup, oh, kiban ban bicara rezeki na cok lam krueng kah? Tapi bang, nyoe untuk saboh moto padit boh bot nyoe, Bang? Peunoh. Peuet boh. Peuet boh? Peuet boh. Oh. Nyoe kan teungoh le ié, Bang. Berarti jeuet cit tacok. Ya, ya, teungoh beudah ié, Bang. Teungoh beudah ié, ya. Na, Bang, keu ié. Keu ié. Berarti nyoe ka u teungoh deue, ya? Oh, ya, ya, ya. Oh, ya, ya, ya. Nyoe ka neupiôh, Bang? Istirahat lé. Istirahat. Padit boh bot neupeugah bunoe nyoe untuk saboh moto dah? Peunoh, peuet boh. Peuet boh bot, nah. Nyan peuet boh bot nyan kira-kira meumakan watèe padit trép, Bang? Nyoe dua lhèe jeuem. Lhèe jeuem, nyoe dua droe. Dua droe. Meunyoe sidroe teuh, meunyoe saboh jalô sijeuem lagi. Nyoe sidroe dah kuat. Oh, saboh jalô sijeuem. Nyoe sidroe teuh. Nyoe sidroe teuh. Meunyoe dua teuh, teungoh jeuem. Teungoh jeuem kali bongkar. Berarti nyan tergantung anoe meuteucok, peue anoe gasa, peue anoe halô. Berarti nyoe gohlom na saboh moto, Bang. Nyan ni na. Mana saboh moto. Baru saboh jalô di noe. Saboh moto peue ni? Trép cit bu, eh. Berarti meulansé dari hidéh sampai keunoe, Bang. Soe nan, Bang? Sanusi. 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 Berarti nyoe woe ho u peusangan Siblah Krueng. Siblah Krueng, Kubu. Ka beutôi lagèe lôn baca bunoe idéh bak meulasah. Até hana salah lôn baca. Mantong jeuet lôn baca nah. Berarti keudéh, Bang, bak pateng jih neujak, eh. Teungoh keudéh. Noh, deuh, deuh, eh? Deuh. Tapi le, ié ko lagèe. Sebab ka pasé macu, ah. Ka pasé macu, eh? That bahaya, ya. Dan lôn mawai trok lôn macu, ka lôn bloh lôn cit ban. Oh, that cit tadi bloh alhamdulillah, ya. Ya, tu. Jeuet, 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 Bang. Tak ada kamoe jak. Berarti, Bang, meunyoe neupeubloe nyoe saboh moto padum, Bang? 230. 230. Nyan peuék keudroe peue na ureueng peuék laén? Na ureueng peuék laén. Bayeue koh peuék 60. Koh peuék 60. Na distribusi lawô gampông-gampông. Hana, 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 hana dikeuna paja. Berarti sisa padum keu ureueng droeneuh? 70. 70 bagi dua. Masya Allah. Tapi meunyoe rayeuk ié cit ka han jeuet cok, Bang. Han jeuet cok. Hana tiep uroe jeuet cok. Hai rencana lé bloe anu. Teuma nyoe gohlom na saboh moto kan. Lôn balek enteuk-enteuk, oh ka lheueh neucok lom kah. Nyoe keuh alat, soe nan teuh? Sanusi. Bapak Sanusi nyoe kan, Bang Sanusi. Nyoe untuk lam krueng deh. Ha. Nyoe lagèe nyoe hana teupeu keuh nyoe corong, oh. Congkrong kamoe. Congkrong, oh. Kita gura. Ilong corong, ilong corong, ya corong mim. Nyoe sekop atau sekrup. Ha, atau sekrup bahasa Indonesia. Nyoe untuk geucok idéh lam ie. Meunyoe lagèe nyoe hana biasa, tawoe tajak peuteungoh nyoe. Lhèe uroe, lhèe uroe rumoh sakét gohlom sép, payah jaroe ngantung. Hana biasa tabai tanyoe. Kegiatan na bu laén tanyoe. Jadi selain neucok anu, na kegiatan laén, Bang Sanusi? Hana. Hana. Memang ka inoe mata pencarian. Inoe tetap inoe. Kerjaan tetap. Ya, ya, ya. Kiban tapeugah teuma kah? Memang hai lapangan kerja bak tanyoe. Gah banyan nyoe tapeupanyang teupik takot nah. Hai ka geubi lagèe nyoe, berarti nyang keu nyoe nyang na dikeue mata kah? Han tabubuet, tanyoe ka meunafkah kah? Keudroe dilèe bèk lé keu keuluwarga kah? Tapi teutap seumangat, hana masalah nyan. Teutap tabubuet karena keuluwarga tanyoe pih harus tanafkahi keudroe teuh lom kah? Pulaén-pulaén tajak undangan nyoe taneuk keuleubeh cit hana. Nyoe tapike keuleubeh cit kan nyoe buet nyoe bah. Kan memang glah siuroe-siuroe nah. Ya. Siuroe-siuroe. Glah siuroe-siuroe. Beutôi nyang Geron peugah kah. Sabab meunyoe ka leubeh cit. Ka jih. Ka tabloe meuh nyang leubeh. Ka dah meukawen saboh teuk nyoe. Jadi ka lumayan nyoe bang kan. Alhamdulillah. Jadi ka meuganggu droen bacut nyoe kan. Karena memang lôn tanyong kisah ureueng droen cok nyoe. Jadi kamoe nyoe pat dari Setia 35, toko Setia, 35 Terminal Lawai. Bak Terminal Lawai. Masya Allah. Empat na bang bacut keudroe ni. Bang. Semoga bermanfaat dan beujeuet seudeukah keu kamoe. Sabab nyoe kon untuk ria. Lôn peugöt dokumen nyoe adak pih kalon lé ureueng laén kan. Na teugerak anteuk hana bak droeneuh, bak ureueng laén, jak jok seudeukah atau ala-ala kadar kan, untuk jak bantu ureueng-ureueng lagèe nyoe. Lagèe-lagèe nyoe kan kadang tu na perbaikan jalur, na peue-peue nyang teukrôb ka beukah nyang rakan-rakan kan. Bang kan. Nyang meusikrôb hai ka meusikrôb. Paling mungkin tapeuna tabi-tabi kan. Nyoe cit hana mungkin nyoe. Ha. Ha gura. Hawa-hawa tamanoe. Memang kiban tapeugah teuma gobnyan ka geudeungoe ka. Jalur ka, jalur ka udarat. Hana mungkin nyoe. Tagisa kali laén. Nyoe na jalur lôn tuju, meunyoe hana kira hana batèe ju ilong nyoe. Ya ka? Ha, lôn nom hana beudôh-beudôh lé. Tak kawa. Jeuet meunan berarti Bang Sanusi, droeneuh kadang neuneuk istirahat lé kan? Kamoe lakèe idin, meuneuk jak ho laén lom, nyoe mandum tabantu seubeutôi jih kan. Dak meukibat roh le watèe, le jalan, le meureumpok kan. Tabantu mandum-mandum walaupun ala kadar kan. Ya, terima kasih, Bang Sanusi, bah. Kamoe lakèe idin. Gak, gak. Ya, rekan-rekan, nyang keuh kegiatan ureueng kut aneuk bak takalon lé geutanyoe, kan nyoe gampang, kan? Ha, cit hana gampang. Ya, ta-eu hi badan geugab-gab, tapi tateuoh penghasilan gobnyan siuroe padum rekan-rekan ka tateuoh. Assalamualaikum. Maaf bang, ganggu. Oh ma, alhamdulillah dah. Gak that lôn langkah uneun dah ngon nampak bubu. Gede nampak, eh? Gede bak tumpuan nyoe. Oh ma. Kamoe teungoh acara makan-makan. Ka, ka. Bismillah, kebetulan pih kamoe ka lheueh. Aduh. Masya Allah. Rekan-rekan, nyoe keuh neu di umu keu mantong gak aku anu. 73. 73 ka yo. 73 mantong. Nyan, bèk nyang muda-muda bèk gadoh teungeut, bèk gadoh wa jaroe, ka nyo? Betul, betul. Harus tanyoe beuna kegiatan. Beuna kegiatan, ka nyo, Pak? Ha. Kenapa tempat anu ni? Kamoe dari toko bajèe Setia 35 ribèe. Ha. Di Matang. Ya. Dalam rangka apa? Dalam rangka berbagi rezeki. Berarti untuk neubagi neumpat bacut sapo, bèk neukalon jumlah jih. Oh. Tapi neukalon rasa jih. Rasa jih. Ya. Nyoe untuk mandum neupak beuh, neujek-jek ie. Jadi, neumeulakèe beuna rezeki, beu ék tajak bak rakan-rakan laén, bak syedara laén, ban sigom Aceh, ka nyoe? Ya, ya, ya. Memang ureueng nyoe memang ta-eu nyoe lagèe nyoe, tapi seumangat, seumangat juang. Lagèe nan kabupaten. Lam prang kamoe peuet nyoe. Oh, masya Allah. Idéh di Bima inan peuet kabupaten. Masya Allah. Na deungoe aneuk muda, na deungoe aneuk muda. Bèk wa jaroe, hana meujan kawén. Hana meujan kawén nyoe tawa jaroe. Cok seukrup jak keunoe-keunoe, peusangan di blah krueng. Ya, bèk anu. Ipa ubé raya, that panyang. Oh, dra baru ma peureulèe, pecah. Ma, nyoe kupi-kupi ka lheueh, ha? Oh, ka, ka, ka. Awak lôn ka lheueh tanyoe. Watèe istirahat nyoe. Geugrak langkah keunoe meureumpok ureueng droe. Ma nam datang, cibai cok anoe, lôn pike lôn. Pui, jak idong moto dam. Iju, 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 iju. Berarti butuh proses, Pak. Proses. Nah, nang beko. Payah nom jilang ie. Ngon nang beko. Tarék ngon congkrong, ya. Congkrong. Aduh, masya Allah. Meunan keu rekan-rekan. Berarti proses anoe keu anoe, meunyoe ta-eu lam krueng, tapike geucok ujong ngon cangkôi meunan, padahai payah geujak cit gak seutôt. Anoe meubatèe, anoe haleue. Na nyang nyoe, na. Nah, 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 nah. Nah, nyang nyoe cit. Nyang lapak nyan meuninggai ureueng. Bantu cok, bantu ingat ramé-ramé. Nyang ka risiko. Ureueng ka limong, man. Ya, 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 ya. Berarti na nyang musibah cit. Hai, setiap buet pasti na risiko, kan, yo? Perjuangan dia. Tak usah malu-malu, kawan. Nggak usah malu, nggak usah malu-malu, peugah lé bapak nyoe cukup beureh memang. Memang nggak usah malu-malu. Kakak merupakan rezeki dia. Betul, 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 betul. Ada lukuk-lukuk, reman pun reman. Malèe-malèe nggak ada kawan. Nyang malèe dah hana ada kerja, kan, yo, Pak? Kerja tu mencua, nyang malèe. Betul, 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 betul. Kerja, kan, yo. Gèt meunan, bapak-bapak nyoe ka, terima kasih that ka mengganggu watèe ureueng droe. Hana mengganggu, terima kasih. Kamoe lakèe idin, meujak u laén teuma. Gèt. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, rekan-rekan. Cukup seumangat memang meureumpok bapak-bapak that nyoe. Lucu na, pokok jih naseuhat na memang dari ureueng tuha nyang ka awai-awai. Kiban hana naseuhat. Peue lagèe geutanyoe seuhat badan mantong kah? Pikeran hana seuhat. Nyan, nampak saboh tumpok teuk. Nyoe peureuté bapak-bapak that nyoe rekan-rekan cok. Nyoe lam bot nyoe. Oh, rekan-rekan. Ya, berarti kan. Ya. Nyang beugah. Ya, oh, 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 oh. Nyan ilôn lôn dong mantong susah. Apalagi lagèe ureueng nyan nyang geugak cok anu. Nyoe, nyoe, nyoe goyang bacut nyoe. Payah tengok laju. Jadi nyang ka keu nyan rakan-rakan ka. Iho lam jih gak nom. Umu geuh kana lhèe boh sak teumèn sapo ka. Lhèe boh sak teumèn sapo umu geuh ho mantong ék gak beuet aneuk. Gak. Meunan ju. Nah. Brat buet nyoe. Cuma karena memang harus. Citeh, citeh lôn jeuet, Bu. Citeh, citeh lé, Bu. Mat, mat, mat. Oh, dompet Sultan ya. Ngieng keunoe. Seudok ngieng keunoe. Ya. Ya. Brat nyoe. Brat nyoe. Nyoe roh bak lôn geuyue, nyoe roh bak lôn, nyoe hana biasa. Nyang keu lagèe haba nyan ju. Lagèe peugah bunoe. Siuroe lak peuék nyoe, 3 minggu mo sakét payah jaroe ngantung. Apa, Bang? Oke, rekan-rekan. Berarti untuk uroe nyoe, ka tateu'oh masalah peuék aneuk kah? Ban jadi tajak ho laén untuk tajak seutôt target nyang memang kiban keuseuharian gobnyan, target baru. Kadang na nyang leubeh susah lom. Ha, kayong rekan-rekan. Oke, rekan-rekan. Luwah that memang krueng nyang geubi geubeuntang inoe lé Po teu Allah. Memang teumpat mita raseuki, hai meunyoe watèe hana peunoh ie, hana banjir. Jadi meunyoe peunoh ie banjir pih, masyarakat hinoe nyang jak mita raseuki, jak cok aneuk, cok aneuk gasa, aneuk halo, ya teupaksa geutunda. Meunyoe 3 minggu neubayangkan banjir lam krueng, ya ka pasti jeuet tabayangkan laju. Ya teuda utang. Ya kan, rekan-rekan. Sangkira hana ujeuen di tunong, biasa krueng nyoe geuthat putéh ie. Ha, hai kon putéh lagèe susu, maksud jih beuning ie jih, gleh. Ha, na agak seumeurah keunoe adak jih gleh-gleh ie, gleh. Ha, na lôn kalon-kalon. Teuma nyoe keubeutulan mungken teuga ujeuen ateueh. Hai ie PDAM inoe icok. Ie PDAM inoe icok, ie peuék keudéh u pabrik-pabrik keudéh u Aceh Utara hinoe icok. Ha, hinoe sumber jih. Man bayangkan keudroe. Jeuet, rekan-rekan, berarti geutanyoe tacikidok ju ilèe.